Shalom. Shalom. Sianahami salhut parhaladuni huriatta maddok selamat hari Minggu madihita sude ruas. Selamat hari Minggu. Marhiti ommahu pangidohami dohot hormat dihita sasude asa denggama tapakke maskerta saliling maddohoti parmingguonon. Selamat hari Minggu madihita saluhutna huriani tuhata sadarion masuk mahita tu minggu pa dua hodung trinitatis nuaeng marsadani roha mahita marpungu di ingananon laho memuji doho pasangapod debata ala marharoroan sian debatado hamorao dohot hamliaun jala ibana panggonggomi di saluhutna jala guru di ibana do hagogon dohot huaso. Pinuji madebata ama anak dohot di perbadia nama masuk-masuk kita. Topik ni mingguta sadarion ima dipatibul di bagasat Tuhani alani rap mahita marsuarahon aigo dihodo ale Jehovah hatibulon dohot hagogon dohot hamliaun dohot hatongamon dohot puji-pujian go dihotahe nang saluhut na di Banua Gijang dohot na di Tanoon. Pinuji madebata ama anak dohot di perbadia nama masuk-masuk kita. Ope ale debatanami maddo mauliate mahami tuho dohot mamuji-muji guarmu namar muliai martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Marede mahita sia buku ede nomor 550 sia ayat sada 2 dohot 4.
mahite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Namamulus do anggo pertibion rap dohot pinangido ni rohana, alay na miyad do di saleleng nileleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami asaw nang madele hami ujuro hapogosot tuhami. Jalaw nang magopo hubayin hami silew-lehom muna dinggani ujuro pasupasum tuhami. Ramo ti hami, asaw nang marpos ni roha hami tuarta na di hasyanganon. Leho di hami haporsyaon asa dohot hami parjabar di sitiano diakan na porsya diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamuma pati ni debata di minggutta sadarion, ima patik patuluhod dohot lapatanna. Dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna dosokot akan namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni odo. Ikod dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo mamurai. Manang manulun-nulun, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite guar ni debata, ay dinatar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonon guar ni debata, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say paragugoy mahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Oh
Sato potima dosa tanah godangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikodo asini roham di salhut hami pardosa. Alani ido ubbahen na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jala huparhatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akadalamu na badiai songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami i. Ay dang di halomon roham hamatian ni akapar dosa. Alay hamumbaon ni rohana do lomon ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot. Pangalasyon nami marhite-hite Pangulo nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maas ni roham di hami marhite-hite panidangyon dohot hagogon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohan nami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songonod doha tani Jehova. Roma hamutuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songot abit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata turput di minggu padua hodung Trinitatis sadarion tersurat di Markus 4 mamukasian ayat 26 sahat rodi ayat 34 tajahama marsika soring dungi di dogma onma pangalahon ni harajaon ni debata songon pabahenan ni halak nama naburhon boni tuhau mana namudum doibana borminna jaladungo ia Ariana namar tubur do anggo boni laos marbukano sopa motoan mi parhaumai.
Ai sian gogona sadiri di patubu tanoi jumolo hauna dungi biurna. Dungi emena porngisi di bagasan biurnai. Alai disi di lehon parbuena, mamitor di suruma panabi, ainung ngaro gotilon. Dungi di dokma, tuahama pasumanota harajaon ni debata, tudiama upamahonota. Sumatu batu ni siaruma, ai bonina na sinaburhon tu tanoi, ido naumet-met sian nasa batu ni suan-suan. Alai dung sinaburhon sibur mai tubu, gabe tumibo sian nasa ikarata, jala balgama dakana, pola tarbahedo pidong, namar tonga-tonga langit marasar di linggoman nai. Jadi marite-hitelan upama sisongonon, dihatahon nasida hatai, marguru tu na terjakon nasida. Alai dang adong dihatahon tunasida somar hite-hite upama, alai pulikdo di patorang saluhukna tu sisianna, ima sahatna, martua do na tumangihon hatani debata jalan na peopsa. Amen. Tidakon ma hapor siaw tay, songon na hinan tidakon ni dong atas hapor siaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au por sea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohotan. Au por sea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na dinubun si Maria, nagabe sianton di parbadia andor sabuan ido hata natumanga bernit di panguman ni silatus nama terbaja ibana di haupin silang na tuat benuatu di tanam namun mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siam di debata Jehovah ama naik pargogo na suatu dosan di sima ibana pai mulak sultan tonon mau halak na manguludohot na mate, au persea tendo di berbadia, jaladong sadahuria na badia, huria topan yalak Kristen akan na badia, do dihasan di dosa, do diatai na mandok, mulak muluso daging ni halak na mate, do dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigema kor amana firi secara virtual.
Titing dihita di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 10 Juni 2021. Naparjolo, pinabotohot tu sudah ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 sia, titing dang pola di jahon sude na paduahon, padidion na badia. Di hari Minggu sadarion, tanggal 10 Juni 2021, patupaon ni huriata do padidion na badia, tuna poso-poso ya nakon ni ruas ni huriata, ima di parmingguon khusus pukul 10.30 WIB, naholan ni dohotan ni natoras danak, nanaing terdidi keluarga dohot parguru malua khusus di balkon. Patuluhon, pilihan sekolah minggu. Pinabotohot tu sudah ruas ni huria tarlumubima aka natoras ni ianako sekolah minggu HKBP Cipayung Cilangkap. Mamuka sian hari Minggu tanggal 6 Juni 2021 nasalpu. Nunga di patupa papungu pelia sekolah minggu. Alani i pinangido ma tu aka natoras. Manang opung ni ianak kota sekolah minggu. Asa tapasahat ma pelia sekolah minggu tu jolo ni langgatanon. Tu inganan naung tinotuhon. Rap ma tiki pasahat to pelia sada A, sada B, doho pelia 2. Paupaton. Titing naing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma. Rodo asi siahan. Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap. Anak ni amata situa insinyur partahian siahan nahinan. Tubuh ni inata masnida boru huta galung nahinan. Sian huta Jalan Kapling Sada nomor 22. RT 02 RW 01 Kecamatan Cipayung Jakarta Timur Sektor 2 Dohot Oroana Siska Rosalin Boru Pajaitan Boru Nyamata Median Pajaitan Tubuh ni Inata Rumondang Nirwana Boru Sihite Ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Kapling Sada nomor 22 RT 02 RW 01 Cipayung Jakarta Timur Sektor 2. Ima di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2021 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Palemahon. Celengan gerakan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Khobar tu surat ni porus HKBP nomor 367 garing C04 3 Romawi garis miring 2021. Taringot tu gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Alani memukasian mingguon patupaun ni huriat tama tabungan celengan songon gerakan Rp1.000 per hari. Memukasian mingguon sagihonon ni parhalado rapdohot koordinator sektor ma celengat tu sude ruas ni huria HKBP Cipayung Cilangkap. Upangido hami asa di Bagasan las ni roha mahita lau majalo dohot mangisi celengani. Laos di paula mamuse celengani tu parhalado manang langsung tu kantor gereja uju di bulan Desember 2021. Paunopon songonima titing dihita di minggon. Tapi gemah kor virtual sian kor ama ni huriata. Lumate
Saya pikir mami dunia ho, rumah deho. Saya pikir mami dunia ho, cepet pikir. Saya pikir mami dunia ho, moloro manjo wona tuho. Dia ho rumah deho, moloro manjo wona tuho. Pikir dunia ho, moloro Yesus manjo dunia doho. Pikir dunia ilu doho, ido sami mango doho, ulang toga, ulang maho, cepet pikir. Saya pikir dunia ho, moloro manjo wona tuho. Dia ho rumah deho, moloro manjo wona tuho. Pikir dunia ho, moloro Yesus manjo dunia doho. Pikir dunia Yesus Raja sifat monarki, jakon si okopo nabarare inganan liho, ainarare sugoi liho, pinarare Tuhan tai, unang besan arlalapo, jakon mabanjo nai, ainungarane liho, sugoi sambulan ni, haleluya. Maredehita sia bukuede nomor 110 sada ayat sada doho tulu. Oh
rame ni debata na sumurong siyan saluhut roha, ima mangaramuti, hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Khusus tuakana marminggu nuaing dijabu, manang di dia pe hamu madohoti permingguan live streamingon upasahat hami ma horas ma di hamu. Berita nauli nagabe ojahan ni jamita di mingguta sadarion ima minggu namarguar minggu padua kon dung Trinitatis di enet ma sian pesalmen bidu 20 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat sia. Pesalmen bidu 20 ayat sada sahat rodo di ayat sia. Alai molo Alkitab sahat rodi ayat 10. Molo Bibil sahat rodi ayat sia. Tapai hutihut ma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata. Ede sian si David saya di alusi Jakub mako di ari hagugutan saya di patibul guarne debatani si Jakob maho ditongoson ma tuho panupahion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian Sion. Saya marningot may bana di sude akka peliammu si panganon say talmis ma di rohana akka peliammu si tutungon. Saya dilekom ma tuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Asa mariaya hita mida hatu ommi jala mamior kon tonggol mangasahon guarni debata tai saya di pasaut Jahoba ma nasa pangiduammu. Nuaing pe huboto takas na tinupahan ni Jahoba miniahan nai say alusan na do ibana sian akal langit habadion nai marhite-hite akka pangabakan ni hatuaon ni siamunna. Mangasahon hureta do hothuda do yang gunasida ala yang gohita goar ni Jahoba debatat taido itaingot marukapan jala martinggangan yang gunasida ala yang gohita tongdo marsihohot jongjong ima sahatna didok Yesus tuhita na martua ima naolo manangihon hatani debata jala mangulakon di bagasan ngolu sigano pare. Hamudongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Macelas do rohani bangso Israel uju diuluhon Raja David. Ala takas dibereng nasida sungod dia hahibaton ni Raja David manguluhon bangsoi. Say hamunangan do najupangan molo marporang nasida. Say hamunangan do jupang molo dibulus nasida ragam ni akka hamaulon.
Alanima Lembaga Alkitab Indonesia di bahema judul Nebiddu 20 Pakkorasion Ninatorop tu Rajana, doa mohon kemenangan bagi raja. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tabayak kuma rupani di situasi tanuangon macetorop halak mamereng hahebaton ni presidenta Bapak Joko Widodo dung ibana presiden gudang akka kemajuan terlumobi na bersifat infrastruktur guk akka jalan layang martabaan akka jalan tol dohot akalan asing alani iguk mengelu-elukan namanya. Hamudongan Raja David madok undang pola gabe au di pabelga-belga hamu. Ndak usah terlalu mengelu-elukan aku. Unang pola gabe au di patibul hamu. Unang gabe dauton hamu. Dipikiran munai unang gabe dauton. Unang luduok kamu. Alai nang dohonon ni Raja David debatai ma tapatibul. Molope dibayak kok kamu songod dia hahebatokku manguluhok kamu keberhasilaku saya monak kita molo marporang sadok sudei alani debatado. Alani ma pola didok nakin say debatama mangalusi hamu molo jupangan ari hagugutan. Ketika engkau tersasak, engkau harus mengadu kepada Tuhan, bukan kepadaku. Asa alusan ni Jahobama. Ditongoson Jahobama panupahyonna sian bagas habadionnai laho mangurupi hamu. Asa bui tong dapok muna nang hamu nangani. Alanima hamudongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus naso jadi HP pati bulon akka na adong di portibion. Jala ido tong nanido ni dibata tu bangsa Israel merhite si Musa merhite pati nai jangan ada Allah lain dalam hidupmu. Akulah Tuhan Allahmu. Jangan ada Allah lain. Amudongan dirajumi parpesalmet do merhite ayat pitu nakin nuaing pe huboto takas na tinupahan ni Jakoba miniahan nai say alusan na do iba nasian akal langit habadion nai di hata Indonesia di dok. Sekarang aku tahu bahwa Tuhan memberi kemenangan kepada orang yang diurapinya. Ise colba naminiahan ni debata saddo sejupangan naima akka silasnya roha nang pe bulusonna ragam ni akka hamaulon. Molo berhasil dongan olo do sipata hata ni dongan na madok memang jolma naminiahan ni debata dohobah. Molo sukses manang berhasil dongan olo do tadok songoni memang
sungguh engkau orang yang diurapi Tuhan. Hamu dongan mulu tado tudongan naminyahan ni debatado hobah kawan. Buasa dang usaha honota mabahen akka pangalaho na hobar tu debata asado honon ni dongan muse tu hita memang naminyahan ni Jehovah doho kawan. Asa idotong naneng dohonon ni Raja David sude naminyahan ni Jehovah sado jupang nama akka lasni ruha jupang nama akka na tahu pasonakon rohana. Jadi tidak hanya aku aja orang yang diurapi Tuhan, semua kita bisa menjadi orang yang diurapi Tuhan. Tergantung kita sendiri. Molo masa hamaulon dingoluta. Tuise do kita mengalu-alu. Nakin kur amanafiri jago do amanafirion patongoton tujamita. Kepada siapa kau mengadu? Hirai manakin jupakku intisarina. Kalau kau punya pergumulan besar dalam hidupmu, jangan kepada aku kau mengadu. Nina Raja David hanya kepada Tuhan. Imanakin pedok nikur amanafiri. Hanya kepada Tuhan. Tuhanlah megahkan dalam hidupmu, jangan gue. Di batama patibul di bagasan roham, di bagasan pikiranmu, di bagasan ngulum. Alani idapoton Qur'ama manakin padohan ni Qur'ama nafiri. Kepada siapa kau mengadu? Didok Qur'ama nakin muse. Atong tergantung tu dia tujuannya ngulum. Molo didok amanafiri lu kalau ada masalah mengadu kepada siapa? Qur'an mamadok tergantung tujuan hidupmu kemana. Kalau lu mati mau kemana lu? Tu dia hodung mati. Molo tu pondok rangot dotong tujuanmu, ya udah tak perlu kau memegahkan Tuhan. Molo tu Sandiago Hildo tujuanmu, atong dang perlu pati bulommu debata. Molo tu sipe bakem ditaruhon, hitam madok inganan parsatokin adoi, parhiti adoi. Lako menuju tu surgo, atong pikiri maco. Unang leleng-leleng, jepe pikir. Ikon tu surgo do. Atong malo tu surgo do tujuatta dung mate hita. Tutuhan mahita. Mengalu-alu. Teknologi na lam maju nuaing. Bodo mapen semangat ni colma sumurut. Laho manop badi bata. Alang ngabuhi be teknologi canggion mengelusi. Sude akka hinamaol nata adopi. Dang be tutuhan. Molo marsiajar nuang akaya nakotara dijabu marhite online. Molo ngerade omakna manang bapakna laho mangurupi yan nakonna apalagi nuang ujian online dang be martangiyang be. Ay ngay boto tinggal membuka Google nama ngay si bihalus.
Tuhan urupi madang be. Bisa aja kamu dongan teknologi canggih babe pauroton semangat tamar sigatung Tuhan ala nunga dipengaruhi teknologi canggih. Ala di ima kamu dongan dokter pangasahon hita HP agia aha di ngulut tahun yaso holan debata molo portibioto parsatokinat dei mangalehon akalas neroha parsatokinat dei mangalehon kenyamanan dihita terlumubi di musim pandemi COVID-19 nga disuntik vaksin molo di rohanian nga amabe alay tongdo di do tok kamu mermasker tok kamu merburi tangan tok jaga jarak HP nung nga vaksin na perpudion noeng ngau jago sian akka vaksin na perjolo molo vaksin na perjolo 2 minggu ikon langsung vaksin pedua kon alay na perpudion noeng 3 bulan baru pe pedua kon ngaju mago alay tong do tetap pakai masker jaga jarak dan cuci tangan tong do dang pos rohani penemu vaksini ima hamudongan molo portibi alay molo debatado pangalua-luata saddo dilekonido hatenangon tuhita apalagi padohan ni Yesus roh hamu tuau akka naluja jalan nasorat kupasonang pehamu boy do ujuta pasahat sude akka holso di rohatta tu debata hiraso di alusi alai nunga didoki tipu sakapmu dang sakappu ikon sakappu do nagabe sakapmu manusia hanya boleh merancang tetapi yang memantapkan hanya Tuhan asa ketika rancanganmu tidak tercapai kembalilah dengan ucapan Tuhan rancanganku yang harus terjadi padamu alani unang sepertahaton rancangan mi asa unang gabe holsowak kita asa stres karena Tuhan selalu berencana yang terbaik buat kita di rohatanian dalam rumah pandemi ada 3 hari berturut-turut khusus kota Jakarta di atas 2.000 yang terpapar COVID-19 sampai kemarin hampir 2.500 naik terus hamudongan atong dia dua teh jangan pernah bersandar kepada dunia karena itu akan membuat kita terus pusing hamudongan alani terus mahita disiplin huhut tapangasahon di bata di bagasan nguluton asa hita pe boy do gebe culma nabiniahan ni debata orang yang diurapi Tuhan hidup na suri akar raja di Jaban Narobi saya dimiahi do lambang pengurapan itu diminyaki itu lambang bahwa Tuhan campur tangan untuk kemudian membuat dia menjadi raja kah atau menjadi nabi kah molo di peda danak sama seperti dia diminyaki sama seperti dia diurapi di bahet do aiki hudi di maho di bagasan guard ni di bata ama anak dotot di porbadia pitu halak manon danak nanaing miniahan ni di bata
nanaing urapan ni di bata. Akka geleng nise nuhaing di jabu, naso dididi, naso miniahan ni di bata do pay ala di unang tatahat-tahan. Semua orang harus dimiahi di bata, diberkati di bata, diutus di bata. Ngolodukso ngoni hamudongan tutuso nang marohata. Akka isay na isay tulus rohana, yas rohana, marsilehon-lehon, dotong colma naminiahan ni di bata. Ala ni ima, dido perpesalmen nganang Raja David dido peliam mipe jaloon ni di bata may. Say dilekon matuho disuhut roham jala di pasaut na sasakap mi. Say marningot may bana disude akka peliam mo. Talmis ma di rohana akka peliam mo. Si tutungon di hata Indonesia di dok. Kiranya diingatnya segala korban persembahanmu. Dan disukainya korban bakaranmu. Na pinilihomi persembahanmu itu juga kiranya itu menjadi kesukaan. Tentu dengan catatan jolma nasetok tong pati bulhon di batama. Mulu lembel gape talehon peliata. Dang naneng pabelga kon dirita hita disi. Alay di batado naneng pati bulota. Ido benar dido Tuhan Yesus. Tu akan atoropi nang met pelian ni namabaluon. Ale macay balgado on, ala siyan iyas ni rohana, siyan tulus ni rohana. Dang marungutungut. Asa mulu tabba peliata, pelian sikola minggu. Ala marminggu do, akayan nakotay ganup ari minggu. Di jahabu, marhite link online. Sahali sa bulan, live streaming na sida. Tapasahat mapilian ni perminggon ni iyan nakotay. Pilihan ni permingguan ni pahoputay. Ganup ari minggu tulang katanon. Yas marohata. Mangaleko ni unang mardongan tungut-tungut. Asalas ng rohani di bata. Ujung na toho mahita. Colma naminiakan ni di bata. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tu ali Tuhan pardinggan basa. Hinorkon ni asim. Boy hami Tuhan marhasonangan nunga hubigi hami hatam paingoton hami asa toktong hami Tuhan patibul konho di bagasan ngulu nami nang pe Tuhan gudang aka keberhasilan nami sadok sian kodo Tuhan harorwan nai sadok kodo Tuhan nama baheni gabetuk hami mangulahoni aladi naso jadi hami Tuhan pabur nang diri sadok holan kodo nanaing pati bulon nami Tuhan di bata tung takas do Tuhan di do parpesalmen di do di son jolma naminiahan ni di bata do ibana ubahen nabuy ibana Tuhan manaluhon ragam ni akaha mauloni hami pe Tuhan si holdo rohanami gabe colman naminiahammu atong Tuhan jama masih majujung nami ganup dungo hami sian podoman nami asa marhite Tuhan marhasonangan hami Tuhan di bata kupasat tabi ma Tuhan akka ruas ni huriam natongon peak di bagas nasida nang di rumah sakit hinorkon ni sahit na songgop tu pamatang nasida pasu-pasu obat na pinake na pinangan na pasu-pasu doktor do sudi para medis na macama pamatang na lehon haguguon dohot hamalumon asaboy hami Tuhan rap marsaor dohot nasida pati bulhon guarmi Tuhan di bata kupasat hami ma Tuhan akan nagali hinorhon ni pandemion ho ma Tuhan paguguhon nasida akan na terdampak pernguluan ekonomi nasida sado Tuhan ho mamangurupi patongon akka ulaw nabuhi Tuhan pahicatton ngulu perekonomian nasida Tuhan di bata
tuakan na putus asa, hupasat habi ma Tuhan tuho, asa lehon pakirimon ng dinasida. Hupasat habi ma Tuhan tuho, situasi pandemi di Indonesia na meningkat khusus na Tuhan di Jakarta nunga terus tulu ari padudut di gijang ni 2000 halak positif, bahkan rumah sakit pe nunga mulai go muse Tuhan di bata unang pasobu roha dot pikiran nami neang mamereng pandemion ala faktana Tuhan guk na terpapar bahkan na pola marjung ngolu alani Tuhan molo pati bulun nami guarmu totu ikon uduk mahami nang tuaka peraturan na pinaruar ni pamareta terlubomi na berhubungan tu protokol kesehatan. Tuhan di bata hupasat tami ma presiden nami asa homa Tuhan na patauhon asa boy iba na Tuhan terus lahu mabahen haputusan na macay bijak na marharuan siyan ko asa tung sude hame Tuhan rakyaton sonang nang petongon mamulus pandemion. Tuhan di bata upasat habi manang ngulu nami ganup marsada-sada terlumobi di bagasan sa mingguan tuho ma Tuhan hupasat tami paborhat mahami Tuhan todim na badiyay ma Tuhan na madungani hut patauhon hami madalani ari-ari nami asa tarbahik kami Tuhan lahu mamulus ragam ni akka maulini jala boy uhula hami sude jala tok-tok kami Tuhan holan pasahatun sude ngulu nami tuho Tuhan di bata hupasat tami ma nang pitu dak danak nanaing dibuan naturas na tuadupamu di permingguan khusus pukul 10 sada 30-an non jakon ma nasida Tuhan sadok miahi ma nasida marhite padidion na badiyay Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho secara khusus menteri nami amang menteri hukum dan HAM amang Yasona Lauli Tuhan di bata tongon di bagasan si taonon ala dia lapo inat tanasida siat tonga-tonga nasida jalan atuari di taruhon tu inganan persatu kinani Tuhan di bata pergugui patau terus amangi gabe ulam songon sahala menteri huhut Tuhan gabe sira dot panodang ibana di tonga-tongani negaraon hupasat hami ma Tuhan tuho saluhutna pangiduan namion marhiti anakmu Yesus amin. Marit di mahita sian buku edde nomor 567 ayat sada 2 dohot opat huhut mata pasahat pilihan sada A sada B di kotak habbirakku pilihan 2 di kotak siamun na di tonga-tonga pilihan sikola minggu na makilala adong geleng na sikola minggu manang pahopuna manang hita pesude na ukap roha boy matong tapasahat marit di mahita. Pagi
ayat 2. Tatangyak koma peliata, ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasyak kami pilihan hon, pati bulhon harajabmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluon siya pari, si sama dosa nami songon padisa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami, unang kami tugihon tu pangucunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaurkon madamena tutodim. Amin. Langsung mamulak kita tertib. Onggo sahalian unang adong jo selfie ala ikon hatop kosong kompleks gerejaon tokinari Roma akka poso-poso naneng terdidi asa sanga di semprot desinfektan. Selamat hari Minggu, salam sehat.